Horas dihita saluhutna akadongan saporsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Ali Tuhan di bata na sangap jalan marmulia mau liati situtu pasatranami tuho disudi padong hanyomu di tonga-tonga ngulu nami satu partikianon. Tuhan apala di bagasa tikon nek tangyonon nami madibas yan hatami marsaringar mai tu tonga-tonga nami. Saya sama Tuhan dosa pengalasan nami holan mengasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat sian buku pesalmen bidu waluplonom ayat sada sahatu ayat 10 sada songonon ma didok disi. Tangiang sian si David sai pa eleng ma pinggolmu ali Jahuba alusiau aina dangol jalana pogus doau sai ramoti ma rohaku ai hasia doau sai urupi ma naposom namar haposa tuho ali de bataku asima roham diau ali Tuhan ai sai tuho doau jou manipak ari sai palasma rohani naposomon ai hodo ali Tuhan dihalunguton rohaku ai anggo ho ali Tuhan pardengkan basa jala marpamuati roham jala godang situtudo asini roham disudi akan nama juho sai tangi ma ali Jahoba tangyakon jala parate-hatehon suara ni anggukon di ari hagugutaki hodo hujou ai saya lusanmu doau dangadong tudo soko di tonga-tonga ni akka debata ali Tuhan jaladang adong tudoson akka pabahenanmi rodo sogot sude parbigu akka natinongosmi marsoba tujolom ali Tuhan jala pasangapon guarmu ai tibuldo ho jala mabain akka halongangan sasada hodo debata sai ajarhon matuau ali Jahoba dalammu asa marpangalahwau di bagasan hasitongami sai pasada marohaku makabiari guarmu olak nido sahakna topi ni hatani Tuhanon holat tu debatado inganan pangalualuan akadongan sahapor siaun husukun majolohita sadia bagas ma panadauta tu debata sadia balga mahapor siauta tu debata pabua naurupan na dohita disaluhut na masa di ngulut taon manang tu dia dohita mangalualu manang jou diragam ni akana masa di pardalanan ni ngulut taon talu sima di bagasan rohat tabi akadongan sapor siau turpu jamita taon nuaing ima taringot tutangiang ni si David diari hagugutanna Jahoba do dijo pos do rohana na sayalusan ni Jahoba do ibana di pabotohon ibana do tu Jahoba nadangol jalana pogos do ibana songon hasian ni debata ibana totong do marhaposan jala jojo manipak ari do ibana tu debata ai Jahoba do sai dihalunguton rohana siatang yang nai targobar do songon dia solhot ni parpesal menotu debata pajojo guarna pajouon goar ni Tuhan dison ima pakatidakonon Tuha daulatun ni debata dingolu ni parpesal meni alanido ibana pasahatos saluhu parukilon ni ngoluna tu Jahoba di pakilalahon ibana do ia akka musu nagijang marroha sai naing mangagoho dirina alanido tung masai takan si Dapito di bagasa tangyang nai mangidohot tu debata asa di paeleng Jahoba pinggol na tu ibana dialusi ibana asa sai diramoti rohana dipalas rohana diurupi ibana songon naposo ni debata jala saya si rohani Jahoba tu ibana jala ditangyang naipe dipangido si David do tu debata
asa say tangi Jehovah tu tangyang nai, asa di parate-ate ho Jehovah suaran yang guna, asa diajar ho Jehovah tu ibana dalanna, asa marpangalaho parpesalmeni manang sidapi di bagasan hasitongan ni Jehovah, jala asa di pasada Jehovah rohana makabiari guarna. Di tonga-tonga ni pangiduan nai manang tangyang nai dipuji ibana do debata, dipatibo do Jehovah di rohana doho di ngoluna, didok do tutuhani pardengkan basa, jalan marpamuati do rohana, godang situtu do asini rohana, disude akan nama jo ibana manang goarna. Dang adong tudos Jehovah di tonga-tonga ni akka debatana asing, dang adong tudoson akka pabahenan ni Jehovah jala marhite pakati dakonon ni si David rodo sogo sude parbegu akan natinongos manang najinadihon ni Jehovah marsoba tujuluna. Doho pasangapon guarna didok si David do tibuldo Jehovah jala mabahen akka halongangan sasada ibana do debata. Dihita kadongan sapor siaon marhite turpukon, digil hita asa tabahen hola debatai inganan pangalualuatta, tung sadia borat pena masa di ngolut tabe, unang gabi tabahe sidaliatta lau manudal ho Tuhani, dilas ni roha doho diarsak ni roha, sai tutuhan Jesusi mahita ro martangiang, jala sai taulahon mana sitong, natikos naho martulo moni rohani Tuhani, molotung alani parulaot tanah dengkani gabe dihasugo kalak kita. Ingot ma adong do debata pangalua-luatta doho namadongani hita, ibana do ali-aletta na sumurungi, nasotu papa sobon na hita pujung, natape akajolma pasidiko kita, margogo mahita sayro martangiang tutuhatai aka amang aka inang song-songoni aka dongan na poso, ay ido ngolutta na markristenon, jala taingot masongon sidapiti, di bagasan tangyang nai say di patibuldo Jehovah, songoni mahita molo martangiang tu debata, tapatibul ibana sian nasa rohata. Amen. Martangiang mahita, ali Tuhan debata na sangap, para siroha na sumurung jala pardenggan basa, nunga hutangi ho kami Tuhan di basian hatami, asima roham say pargugui mahami di bagasa to dimi laho mangulahoni, jala saya jara-jari hami Tuhan di bagasa to dim, asa totong hami mangalu-alu holat tuho, disaluhut aka pargulmiton ni ngulu nami. Tuhan sesi sama kadusa pangalusun nami, upasahat tami madanging doktor dinami tuho, holan mangasahon Yesus Kristus martanyak kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.